Siapa nih? Anjing panas lagi. Itu kopi gue, no kopi lu no. Ini kopi gue. Lu nggak bikin berarti. Bang, kesel gue lama-lama sama Delau. Tahu, gue juga kesel. Kesel kayak gimana? Sama, gue juga. Udah timpuk sendal, dicap juga. Banyak dah pokoknya. Terus lu pada mau ngapain ngomong sama gue? Ya siapa tahu lu bisa bantuin gue. Bantuin apaan? Bantuin gue kerjain Delau. Iya bang, bantuin. Tahu, lo kan jago kalau ngerjain orang. Lah, males. Yaelah, ntar gue beliin takoyaki dah. Nah, gitu dong. Paye muka besek, ada gituannya aja baru cepet lo. Yaudah lo tunggu sini apa deh? Ye, Ya mau mana? Iya. Ye. buru kalau disuruh. Awel. Nah, kenalin. Namanya Ikin. Eris. Ah, ini tadi diajak tong gue kesini. Nah. Kuy, ini orang budak. Nah, pas gak? Bang, lu dapet dari mana nih orang? Goy, gue duduk ya. Capek gue dari mulu. Iya. Goy, duduk. Iya. Duduk dia. Lo udah. Bang, lu mau apain nih orang? Tahu lu bang, aneh-aneh aja. Udah, dengerin dulu. Jadi gini. Ntar kan lo pasti kemarin nih. Nah, ntar kita tinggalin dia berdua. Terus? Udah kita tinggalin aja berdua. Ntar lo juga ngerutu deh. Kuy, Delau. Nah, tahu kan rencananya? Oke siap. Bang Delau. Widih, baru tumben rame bener. Dari mana bang? Sono, dari depan. Biasa. Gue ke depan dulu ya. Ngapain? Lagi pesen takoyaki gue depan. Nah sekalian bang punya gue. Gue juga bang. Sekalian gue juga bang. Pala lo. Ambil sendiri. Iya iya. Sekalian. Lu pada mau kemana pergi? Gue baru sampai ditinggal. Takoyaki gue udah dingin. Parah bener. Lau, tunggu situ ya. Sekalian temenin dia tuh. Nah, sekarang kita tinggal tungguin aja. Kenalin nih, Delau. Hah? Lauk? Mau nawarin makan? Ngapain jadi lauk? Bukan tuh, nama gue Delau. Kalau mau nawarin makan, nggak apa-apa deh. Yang penting jangan pedes ya. Nama, ngapain jadi makanan? Iya, gue mau. Budek juga kayak tonggo ya. Nah, gue budek, lo yang budek. Makan tuh orang budek. Jangan lupa ya, takoyaki. Iya iya. Lu juga patungan kan lu juga mau ngerjain dia. Hah? Kok gue juga? Lah iyalah. Lu kan berdua juga pengen ikutin ngerjain Delau. Sini sama siapa bang? Berdua tadi. Iye, ame sape. Baru sampai. Buset dah, ini orang. Kupingnya congeknya sekilo kali. Tonggoy kemana tadi? Sono tadi ke depan. Lagi jajan. Hah? Jajan, no, di depan. Jatuh, siapa yang jatuh? Mampus, stres gue lama-lama di sini. Tikus. Mana yang tikus? Tabrak tikus. Lo enak budek, gue nih capek ngomong. Dah, gue cabut, stres gue lama-lama di sini. Gak usah. Gua udah kenyang bercanda. Au ah. Rasain lo, makan tuh. Makan enak. Balik mana nih si orang? Tinggalin. Masa ngomongnya bambu?